Yang ini kucing bernama Aka, dan ini si Bapaw namanya. Dia sudah jadi sepuh di sini dan bentar lagi jadi punya anak. Kayaknya punya anak sih si Bapaw nih. Ya ini. Jadi dia si siapa namanya? Si Bapaw nih udah jarang masuk rumahnya. Dia sering di luar sekarang. Ini dia. Makanannya seperti ini. Nah itu ada satu lagi bernama dia sering suka dipegang. Lagi ini namanya Motu nih. Dia karena kan ada kuning-kuningnya. Gila. Manis manis. Halo, selamat. Oke, segini aja video dari aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.